Jampang. Sini bang. No, neng bang. Ya Allah, majikan gue jadi gila. Bang Jampang. Sama neng sini abang. Nyonya, ya Allah, malah gaji gue 2 bulan dibayar. Bang Jampang mau kan sama neng ya? Jangan gila dulu apa. Nyonya, Nyonya. Ya elah, cakep-cakep dia gila. Bang Jampang mau sama neng ya? Nyonya, masuk ke dalam yuk. Dingin di luar. Ntar kita naik kinci raksasa ya. Ya, mau? Bang Jampang. Kita ke Festival Ponorogo ya. Enak surbek jajanan, ayo. Ayo. Bang Jampang. Bang Jampang. Bukan. Bang Jampang. Abang. Neng bang. Udah kita masuk dalam, dingin ya. Aduh, udah masuk dalam. Bang Jampang. Ya Allah. Ini ngapa jadi nyonya gue begini ya? Masuk, masuk.